Ia, malo lava le soifua manuia i le tatou atunuu i lenei taeao fou. E aoa mai ia lenei taeao. E i ai le talitonuga o lo o faapea ona na i ai le agalelei o le Atua, ia, a o feagai foi ia lo tatou atunuu i lenei taeao i feau masani. Ou te iloa o lea ua amata ona usuai ia le toatele o le tatou atunuu. Ia, i tiute foi ma faiva o feau ma galuega e pei ona masani ai ia lo tatou atunuu i le aso ma le aso. Ia, ou te iloa e faatalofa atu ia le tatou pokalame ia ma le tatou tautua lenei o le Samoa Finau i lenei vaega o le taeao i si o tatou atunuu. Malo lava le soifua manuia. O fea lava le tafa o le kelope o lo o faapea ona e aumau ai, ia, ma maua mai le tatou pokalame i lenei vaega o le taeao, e faatalofa atu. Ia, malo le soifua manuia. E i ai le talitonuga ia ua alafai mai lo tatou atunuu i fanuga lelei, ia, i lenei taeao matagofie, ua matauina foi le sulu matagofie mai o le la. Ia, faailoa mai foi ia te i tatou le agalelei ma le alofa o lo tatou Tapaau i le lagi. Malo faafetai, ia, i le Atua i Lana pule faasoa mo i tatou, ia, ua tatou aulia mai lenei taeao fou i Lona alofa ma Lona agalelei. Faatalofa i nai o tatou matua matutua, ia, o a mai lenei taeao ua faia ia se faamalositino, ia, po o se malu taeao foi. Ia, o le faamanatu masani lava i le tatou faasoa ma le tatou pokalame, aua ne i galo, ia, se malu taeao o le toeaina ma le loomatua, a i latou foi ia o lo o feagai ma le tausiaina o nai o tatou matua matutua, ia, aua ne i galo, ia, o le aiga taua lea nai o tatou matua e aua ne i misi, ia, o le latou malu taeao. Faatalofa foi ia i le paia o le aufaigaluega totofi a lo tatou atunuu o lo o faapea ona talafaauto i tafa e fia o le kelope. Ia, malo lava toatele o le tatou atunuu, ia, o uo foi ma paaga le tatou pokalame, ia, o i latou o le aufaigaluega. Ia, tele lava taimi o lo o faapea ona latou lagolagoina ai foi ia se faasoa vaivai, ia, a o se tautua foi a le tatou pokalame, ia, i taimi uma e faapea ona auina atu ai le tatou faasoa. Ia, e mafai ona e comment mai lalo o le tatou live. Manatua, ia, o le tatou polokalame o lea o lo o live atu i luga o le tatou Facebook, ia, faapea foi ma luga o le tatou YouTube channel, a faapea o lea e te mafai ona e maimoa mai luga o le tatou YouTube channel, ia, faatalofa atu, ia, i le tatou atunuu. Comment mai lalo o le tatou live, ia, ma faailoa mai, ia, po o fea le vaega o le lalolagi o lo o faapea ona aumau ai, ia, ma e maua mai foi le tatou pokalame i lenei vaega o le taeao, ia, pei o le susuga ia Roy Tinai, ia, ma le susuga ia Junior Alamaia. Malo faafetai, ia, good morning, taeao manuia. Ia, malo le faatasi mai, ia, ma le mafuta mai i le tatou faasoa ma le tatou pokalame i lenei taeao. O lea ua 1 minute, toe 1 minute ona ta lea o le itula e 9 i le taeao, ia, mai Brisbane i Ausetalia nei. Ia, ou te le iloa, ia, po ua ta se fia, po o le a le tulaga lea ua i ai, ia, le taimi o le aso, ia, i lena foi vaega o le lalolagi o lo o faapea ona e maua mai le tatou faasoa. Manatua, a Samoa, faamolemole share atu le tatou pokalame, ia, ina ia mafai foi ona silafia ma iloa e le toatele o le tatou atunuu, ia, aemaise lava i latou foi ia latou te le i mailoa lelei le tatou pokalame. Ia, a o le aoga lena o lau share atu le tatou live, ia, ina ia mafai foi ona silafia ma iloa e le tatou atunuu. a faapea o lea kilia lelei atu ia le alu atu o le tatou polokalame, ia e mafai ona e share mai lalo o le tatou live faamolemole. Ia a faapea o i ai se faaletonu, ia manaia foi ona e faailoa mai faamolemole ina ia mafai ona iloa atu ia le tulaga o lo o i ai le tatou live nei taeao. Susuga ia Lomitusi Lavea, ia malo le soifua manuia, o le o lo o mafuta mai i Logan, malo faafetai. Rasela Togipau, Loretta Toleafoa, ia o lo o maimoa mai nai Aukilani, malo le soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Sione Shane Manu, ia Nese Pasi, ia ma le toatele lava o nisi o le tatou atunuu lea o lo o maimoa mai i le tatou polokalame. Nuanua le alofa Tagaloa, malo le soifua manuia, ia na o lo o mafuta mai Seattle. Ese le manaia, ese lava le fiafia foi o le tatou polokalame, ia pe afai foi lea toatele le tatou atunuu e mafai ona maimoa mai i ina i Aukilani, ia aemaise foi o Amerika, ia ma Ausetalia. Ia aemaise lava la Amerika, tulaga foi lea o le tiga lava ia le tulaga e pei ona i ai ia le vevesi foi o na vaega o le lalolagi, ia ae maitauina lava le toatele o le tatou atunuu o lo o faapea ona maimoa mai, ia ma faapea ona latou taliaina foi ia se tautua ma se faasoa faatauvaa ia a le tatou polokalame o le Samoa Finau. Agalelei Hansel, ia lea o lo o mafuta mai i ina i lo tatou atunuu. Malo le soifua manuia, ia, ia te oe le faletua. Ia, manu lava lea ua comment mai ia le faletua lea. Mo nisi o le tatou atunuu a faapea e te malaga ia i Samoa, ia mo tafaoga foi ma asiasiga i lo tatou atunuu i aiga foi ma nai o ma lo tatou atunuu, aua ne i galo ona e afe i ina i le tatou faleaiga na ma le faleoloa i ina i Salelologa. O se tasi o tautua matavela ia a le faletua foi ia ma le auaunaga lena a le tatou faleaiga i ina i Salelologa, ia e mafai ona e agai ai mo sau taumafutaga. A faapea e le te alu atu i inei i tai i le uafu, le agai foi lea i uta la i le Magatolu, ia e te le alu la i o i le Faasaleleaga, ia ae te agai la i lou itu tauagavale i le agai lea agai i Palauli ma Gataivai, ia ma le alu agai o i le Itusalega. Ia o i ina la e te maua ai le tautua lea a le faletua ia Agalelei, ia agai ai ia mo sau taumafataga. E le umi lava ona e alu atu i le Magatolu, ia ae tau atu loa i le tautua matavela. Ia lena le tatou faleaiga, ia mo sau taumafataga e matua faamalieina lava oe, i le pei lava e kuka i nei ia e le tele o faleaiga foi nei, ia tailo foi ia au tama sese ia tama na e matua faamalieina lau, lou fofoga ma lou galala ia i le auaunaga a le tatou faleaiga lena i Salelologa. Ia, susuga ia Nese Pasi na o lo o mafuta mai Melbourne, Rosita Patu, ia ina i le aai o Keriso. Ia, le susuga ia faletua ia Mareta Tapulaia, malo le soifua manuia, ia te oe le faletua, ia po o le tina foi, Kilipati Kuata, ia lena o lo o mafuta mai i Amerika, Tennessee. Oh, sorry. Ia, soifua manuia, Fetu le Mamea, malo le soifua, Taufua, Sua Maliki, ia Pue Manu, lena o lo o mafuta mai i Georgia, Atlanta, so le malo faafetai. Ia, ma le susuga ia Semo Papali'i, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai uso, ia, i le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Ia, malo soifua manuia Lolesio Mika, ia, malo faafetai, ia, ia le maimoa mai te iloa o lena ua usu le susuga ia Lolesio, ia, i le i feau foi ma galuega o lenei aso. Ia, ae o le tulaga lena o le tatou faatalofa, faafetai atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, ua faapea ona o latou lagolagoina le tatou pokalame a pei ona masani ai, o le taulogologo o le tatou pokalame Samoa Finau. Ia, o nisi foi vaega e logo puialii ai foi ia le paia ma le mamalu o Samoa, aemaise lava i tatou o lo o alaala ma papaaao, ia, i fafo mai o le tatou atunuu, ae i ai nisi o vaega foi lea e mafai ona logologo puialii ai lo tatou atunuu. Malo le soifua manuia lau Afioga i le Sao Apola Taivao, malo faafetai. Faletua ia Tina Dempsey o lo o maimoa mai le tatou faasoa, malo faafetai. Pati Salatielu, ia, Pologa Leupena Unasa, malo le soifua, manuia lenei vaega o le taeao. E i ai nisi o vaega itiiti lava sa faapea ona misi atu le tatou faasoa i le po anapo, ia, ona o le tulaga foi o le leva o le afiafi, ia, aemaise foi o le taumafai lava e tasi le itula e avatu ai le tatou faasoa, ia, ona o le pisi foi o feau ma galuega e pei ona feagai ai, ia, i lea aso ma le aso. Ia, o lea la e taumafai ai lava e avatu le tatou faasoa, ia, i le na o le tasi lava le itula, o le mea lena e taua ai lava, ia, le tatou atunuu. A faapea la o lea e te maimoa mai foi lea i lenei taeao o lena e fai au feau ma galuega i fafo, aemaise lava nai tatou matua matutua, taimi tonu lava la lenei, ia agai loa i totonu o lou maota, ki mai lau laau, ia ma e faafofoga mai loa i le tatou faasoa, ia ma taumafa loa lau iputi, ia ma e maimoa mai i le tatou pokalame, ia ae tuu ia feau foi ma galuega e pei ona masani ai i lea taeao, lea ua aasa mai ia le la. Ia, ae e i ai nai vaega sa fia faasoa atu ai i lo tatou atunuu, sa faapea ona misi mai le tatou faasoa, ia, i le afiafi anapo. O le e i ai ia, ou te iloa e i ai nisi o vaega foi lea sa faapea ona e matauina, ia, ma silasila ai foi le tatou atunuu i luga o upega tafailagi, ia, se tasi foi o faalavelave matuia sa faapea ona tupu i nei Ausetalia, masalo pe ia o Sini pe a, sa i ai ia se tulaga foi lea, sa faapea ona fasiotia ai e se tamā, tulou foi le faafofoga mai a lo tatou atunuu, ia lona faletua, ia ma faapea ona lokaina ai loa e leoleo. Fasiotia lava ia si tinā lenei, ia, a o lo o faapea ona maimoa i ai, ia, ma vaavaai ai foi ia si ana fanau. O le faamatalaga la e pei ona maua i le tatou pokalame, fai lava si umi ia o le tulaga e pei ona masalo pe a ma le, pei lava e ova atu ma le 10 tausaga, ia, lea ua lokaina ai le tamā lea o se tamā Samoa, ia, i le falepuipui, ia, ona o le tulaga e pei ona molia ai le fasiotia o si ona toalua. O le faamatalaga e pei ona matauina, ia, ona o le tulaga foi lea o le o masalosaloga o le tamā, ia, e i ai se tulaga foi lea, se mafutaga faalilolilo i si ona toalua, ia, ma lona uso, o le uso o le alii lea, ia, o lea sa masalosalo, masalosalo ai le tamā lenei, ua fai se mafutaga foi lea faapouliuli, se upu faafaigofie, ia, a si ona toalua, ia, ma si ona uso. Ia, ma le maua ai loa la le toovae a le tamā, ia, ma fasiotia ai loa si ona toalua. O se tulaga, ia, e faamomoiloto foi pe a vaavaai atu i le laiti o le fanau, ia, aemaise lava le tulaga e pei ona faatino ai e le tamā lea ia le fasiotia o si ona toalua, e faatino lava a o lo o vaai i ai ia nai fanau. Ia, ou te iloa o tulaga faapea e manaomia lava i lo tatou atunuu. Ia, ou te iloa a oo ina oo mai masalosaloga faapea i o tatou mafaufau, ia, o le e tasi lava le mea e oo i ai, ia, o le faatino loa o le solitulafono. Ia, pei la o le tulaga lea ua tatou matauina. Ia, ma ou te iloa e le tasi, e le na o le pau lea o se O se soligatulafono faapea. Tele ia o vaega faapea, ia ma tulaga foi ma toatele o le tatou atunuu e pei ona nofo sala i le falepuipui, ia ona o le ituaiga, o le faatinoga lava lea o soligatulafono faapenei, ina ua masalomia ia se mafutaga foi lea faapouliuli a le toalua ia ma se tasi. Ia, ae o le fautuaga ma se tuualalo, a o se taulogologo foi a le tatou polokalame nei o le Samoa Finau i lo tatou atunuu, a i ai lava ni vaega faapea e tutupu i lau savaliga, ia, ma le tatou savaliga o lo o fai nei, ia muamua lava, ia ona e tatalo. E ese le taua o le vaega lea o lou fesootai muamua i le Atua e ala i le tatalo. Lona lua, ia mautinoa e te suesue lelei, ma e sailiili ia pe faamaonia ia se mea faapea o tupu. Ia pei la o lea ona matauina, ia e faapea ia le faamatalaga o masalosaloga ae le moi. Ia tailo i ai, aua na o le Atua e ati lana silafaga ma silafia mea uma. Ia, a o le tulaga lena lea o lo o faailoa mai ia i le vaavaai atu ai foi i luga o upega tafailagi, ia pei o na o masalosaloga lava foi lea o le tama, ia ae le o se tulaga foi lea e faamaonia. Ia, ae na ona taulogologo, o le tatou polokalame o le taulogologo tautuana, ia ese le taua o lou sailiili lelei, ia aemaise foi o le tatalo i le Atua ina ia avatu le malamalama ma le filemu i lou loto. Pe a oo ina aafia, ia ma oo foi ni masalosaloga ia te oe, ia i tulaga e pei ona faapena i totonu o mafutaga i totonu o aiga, ia aemaise lava mafutaga ia faaleulugalii. Ia aua e, ia ou te iloa lea ua faatino e le uso lea le, ia le soligatulafono. Ia, e le faapea foi lea e faitio, ia pe faasea foi le tatou polokalame, ia i le uso, aua ou te iloa o le ituaiga mafaufau lea, o ituaiga lagona ia e oo mai ia tatou, aemaise lava le va faaleulugalii, ia pe a oo ina oo mai ia ma taumafai mai le tiapolo, ia e aumai ia mafaufauga leaga foi ia i o tatou mafaufau. Ia, ae o le tuualalo ma le taulogologo a le tatou faasoa ma le tatou polokalame, ia afai loa ua e masalomia ni tulaga faapea i le lua mafutaga faaleulugalii, ia muamua lava ona e nofo i lalo, tatalo, ia ma e taumafai loa e sailiili ia tulaga uma pe faamaonia. O a nisi laasaga muamua e mafai ona e saili, ia i lau faifeau, ia po o sau uo foi, ia e talatalanoa i ai ma faasoa i ai ou faafitauli. E i ai foi polokalame e pei ona matauina i nei atunuu, ia tulaga foi e pei ona e tatou matauina tele o tulaga foi e mafai ona e valaau i ai, ia i ofisa i nei atunuu e mafai ona fesoasoani i lou mafaufau. Ia, aemaise lava, ia o le faasoa, talatalanoa ma faasoa, ia i totonu i le lua lava va faaleulugalii. Ia, ae o se fautuaga foi mo le mamalu o le tatou atunuu, ia ma i latou foi ia o faapea ona faatinoa foi lea vaega. Ia, la la tau ia o se, o le au, le au faasoesa, ia, pe a se upu faigofie. I latou foi ia e tiga ona iloa o la e fai le, ia le toalua o le, ia ae la la a taumafai e faamalepe ma faaleaga ia le mafutaga foi a lena aiga. Ia, o se tuualalo, o se taulogologo foi a le tatou polokalame ma le tatou faasoa, taatia, toe tuu ia lena tulaga ma lena vaega. Pe a faapea lava o lea o lo o e faia lava e oo mai i le taimi nei, ia ae agai tele ia o i'a o le sami, pei o le faamatalaga foi lea e masani ai le tatou atunuu, tele i'a o le sami ma laau o le vao. Ia, a o le a e toe alu atu lava toe faaleaga le aiga a Sina ulugalii, ia a o lo o faapea ona taumafai. Ia, o le taulogologo masani a le tatou pokalame, a tuu atu i ou autafa, a lelei, ia faafetai. Ia, ae a faapea e le aoga i lau savaliga, ia toe faafoi mai ia se se faasoa a le tatou pokalame i le vaega o le taeao. Faatalofa, toe faatalofa atu lava i nisi o le tatou atunuu lea o lo o maimoa mai, ia, i luga o le tatou faasoa ma le tatou pokalame i le vaega o le taeao. Pati Salatielu, na o lo o mafuta mai Central Texas, malo le soifua manuia, ia, saofai Fuimaono, Tino Fetalaiga, ia, ma le malo faafetai Matale, po o Mate Palepoi. Ia, lea ua maua atu foi ia nisi o tautua ia a le tatou atunuu, alo ma tama fanau a le tatou atunuu. Ia, mo o faafofoga mai ia Poumate, faamolemole lava lau fetalaiga Matale, e mafai ona e comment mai lalo ia i le tatou faasoa ia le lau telefoni. O nisi nei o auaunaga a le tatou atunuu, alo ma tama fanau o Samoa e mafai ona latou faasoaina atu la latou tautua ma le auaunaga i lau lava gagana, faapea o le te alaala ma papaaao i Sini i Ausetalia. Ia, o lo o i ai le auaunaga na mo tatou uta faamomoli e lafo ai ia uta faamomoli mo lo tatou atunuu. Ou te iloa e faapena foi i so o se vaega o le Pasefika. Ia, a faapea foi o oe o le Samoa, ia, a o la e te maupaolo i Toga, ia, po o Fiti, ia, po o Toelau, ia, po o fea lava le vaega o le Pasefika, aua o le toatele o le tatou atunuu lea o lo o maupaolo atu foi lea, ia, i nisi atunuu o le Pasefika, ia, a faapea o la e tausaili, ia se auaunaga foi lea mo le lafoina o lau uta, ia, mo faamomoli, ia, po o le a lava le vaega o lo o e, ia, po o se taavale foi, lou sa, o lo o finagalo e lafo mo nai aiga i le Pasefika, aemaise lava lo tatou atunuu, faafesootai ane ia le faletua ia Poumate, Palepoi Talavini, ia, o le tatou alo ma tama fanau, ia, ma le tautua a lo tatou atunuu e mafai ona e fesootai ai, ia, aua le lafoina o lau uta i Samoa. Ia, Gemma Fili T. Liu, malo le soifua manuia ia te oe le faletua Fili. Ia, alofa tele atu ia oulua, Siivale ma le nofo a alo, malo faafetai tele lava le mafuta mai i le tatou polokalame nei vaega o le taeao. Ia, Violet Iumalo Fuimaono, Komiti Afoa, Elena Patu, Pologa Leupena Unasa, malo le soifua manuia, ia aemaise foi ia Molimau Ola, malo soifua manuia, faafetai lava uso. Ia, Joanne Willie, Junior Alamaia, ia, ma Leua Ielu, Tala o Alii Noa Sootui, Maria Tala, malo le soifua manuia, na o lo mafuta mai i Ipswich, Tevita Dave Matautia, malo lava, faafetai. Ia, le mafuta mai le vaega o le taeao, Valelia Mulipola Ioane, na o lo mafuta mai i Las Vegas. Ia, ia Molimau Ola, na alo faatasi mai i Malo faafetai lava, ia i faiva fitu Faraimo, malo le soifua manuia uso. Ia, i am Niko, Niu Laititi, Angie Gaoa, malo le soifua, Sapati Futi Mose, ia, na o lo mafuta mai Long Beach, California, malo le soifua manuia, faafetai, ia, le mafuta mai. O se tasi o vaega o lea sa mafaufau e faasoa atu i luga o le tatou faasoa i le afiafi anapo, ia a ua le maua se taimi, ia e faasoa atu ai ia nisi o vaega taua. Ou te iloa o lea ua silafia e le tatou atunuu ia le afioga ia Taioliiseu, lea ua maea ona faatino lana faamavaega mai totonu o le Palemene, ia aemaise foi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia, ma o lea la ua agai e lagolago ia le Vaega Faaupufai, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma auai atu ai ia ma avea o se sui o le tatou Vaega Faaupufai, ia e tauva i le faiga palota laitiiti a si o latou itumalo i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o lea la ua maua i le tatou polokalame e i ai nisi e toatolu, o lea ua mautinoa, ia ua faapea ona i ai foi le latou lagona, ia e auai atu i le tatou Vaega Faaupufai. E toatolu la i latou, ia o lea ua maua i le tatou polokalame ma ua mautinoa, nisi ia o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia ua latou filifili e agai atu e lagolagoina ia le Vaega Faaupufai. Ma ua uma foi ona fai fetuunaiga, ia ou te iloa masalo o se taimi e le o toe mamao, ia ona faailoa mai foi lea e le Afioga i le Palemia ia se tulaga foi na i ai ia le faaaliga foi o le tofa ma le faautaga i le Afioga i le Palemia, ia ma le mamalu o le Vaega Faaupufai i le latou fono lea sa faatino, lea sa faia pei o le weekend po o le vaiaso lea na tuanai atu, lea sa fai ai le latou fono e talanoaina ai ia nisi nei o sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ou te iloa o le a le mafai ona ou faailoa atu ia mo le sila maimoa mai e le tatou atunuu, o le a le mafai ona ou faailoaina ia nisi o ia sui nei e toatolu. Ou te iloa o le a tulimatai pea lau silasila ma lau maimoa, ia ma lau faafofoga foi. Ou te iloa se taimi o le a faailoa mai lava e le Afioga i le Taitai ia le tulaga o sui nei e toatolu, o lea ua mautinoa ua i ai lo latou faamoemoe e agai mai e lagolago le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le a faamalie atu la le tatou polokalame ma le tatou faasoa ma le taulogologo i lenei taeao, o le a le oo i ai ia le malosi o le tatou polokalame e faailoa ia nisi o le tatou o le Vaega Faaupufai, ia po o sui faipule a le HRPP lea ua mafaufau, ia ma i ai foi le latou lagona o le a agai mai e lagolago ia le Afioga i le Palemia, ia faapea foi le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Mautinoa ia le sui e toatasi o le Vaega Faaupufai o le Supo, o le SAP, ia po o le vaega foi lea o lo o taitai e le Afioga i le Sao Faapito. Manatua foi e moi lava e le o aloaia i totonu o le Palemene, ae a omai loa i fafo, ia e tau lava i latou o latou o sui o le SAP. Ia, e toatasi la le sui o le Vaega Faaupufai lea, ia ma le sui e toatasi, tutoatasi, ia o lea o lo o ua i ai ia lona foi finagalo, ia e agai mai e fia lagolago le Vaega Faaupufai. O lona uiga a tuufaatasi la le toatolu ma le toalua lea, tasi mai le SAP ma le tasi mai le tutoatasi, ia ua atoa ai la le toalima o i latou ua i ai lo latou faamoemoe, ia ma sui faipule, ia ua manatu o le agai e lagolago ia le Afioga i le Palemia, ia ma le faigamalo e pei ona tulai mai. Ia o i latou la na, lea ae ou te manatu, masalo lava e le i uma le vaiaso lenei, ia po o le, ou te iloa i te i ua faailoa mai e le Afioga i le Palemia pe aulia ia le la polokalame foi lea o le ma le Tofa ia Tapuala. Ia ou te iloa o le a outou silasila ai, ia ua faailoa mai ia i latou na. Ia ae o se tuualalo, o se tuualalo i le tatou aulagolago. Ia, a o se taulogologo foi e tuu atu i ou autafa, ia ou te iloa e toatele lava ia le mamalu o le tatou atunuu, aemaise lava sui lagolago o le tatou Vaega Faaupufai, ia toatele i latou e le o fiafia, e le o mautu lelei lo latou mafaufau, ia, ma e le o faaali foi, te iloa e toatele lava matauina, ia, o lo o faaali lo latou lagona le fiafia, ia, i le sui nei ua manatu e faamavae mai le HRPP. Ae o se tuualalo i le tatou atunuu, E i ai lava ia, manatua foi tatou e le o, e te le silafia, e le mafai ona e iloa uma ia ni vaega, ni mea e tutupu i totonu o se mafutaga i se taimi itiiti lava e mafai ona e mafuta ai, mafuta atu ai i totonu o se mafutaga. Ia faataitaiga pe afai o oe lea e te fou atu i totonu o se ekalesia, e le faapea e te alu atu loa ia pe 2 masina pe tausaga e iloa uma tagata, ia pe te malamalama ma e silafia uma uiga o tagata. E umi lava se taimi e faapea ona e vaavaai ma e silasila, ia po o sao le mea lea e te agai ai, pe faapei mai uiga ma lagona ma manatu o lea mafutaga ua e auai ai. Ou te iloa e faapena foi ia nai sui lea ua manatu, ia o le a agai ese mai le HRPP, ia ae auai atu i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Masalo se taimi itiiti lava lea sa faapea ona mafuta atu ai ia le ia sui faipule nei, ia ma latou matauina ai loa ma o latou iloa ia uiga, ia uiga ma uiga faaalia ia ma le lotoifale o le Vaega Faaupufai, ia ma ua i ai loa le latou manatu, e sili lava le vave faamavae, o ese mai. E sili lava le vave foia o le faafitauli. Pei o le tala foi lea a le tatou atunuu, e lelei lava ona foia, aua ne i lelei ona foia le pou ae le i avea ma, ae le i avea ma pala. Ia, ou te iloa le tulaga lena lea ua i ai le finagalo foi o le toatele, ia ma nai sui ia o le Vaega Faaupufai, ia ua i ai lo latou manatu e agai, ia e ave le latou lagolago ia i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia ae afai foi e sa'i ia le tatou atunuu, ia ou te le faitioina la outou sa'i, ia ma la outou ma outou lagona foi lea le mautonu i lenei taimi, ia i sui nei. Ia ae ave le tatou faatuatuaga, ave le tatou faatuatuaga i le Afioga i le Palemia, ia ma le Taitai foi o le tatou Vaega Faaupufai, ia latou te faia ai ia vaega uma, aua o la e latou te mafuta lava ia ma vaavaai foi i tulaga uma. Ia ou te iloa foi o la e i ai le tofa ma le faautaga i le Vaega Faaupufai, latou te vaavaai ai ma silasila totoa i tulaga uma, ina ia omai i latou nei, ia a o la e omai lava ia ma le mautinoa. E le o omai foi lea e togi le moa ae uu le afa. Ia ae omai ma le mautinoa, ia ma le lagolago, aumai atoa le 100% o le latou lagolago i le tatou Vaega Faaupufai. Faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai ia ma comment mai, silasila mai i le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi. Niulaititi Angie Gaoa lea o lo o mafuta mai ia i Amerika Samoa, Sapati Futi Mose, malo le soifua manuia. Ia, aemaise foi o le Teresa Lofipo, malo Ulutoa, ia Lotomua, lea o lo o mafuta mai nai Porirua. Faatalofa atu i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Malo faafetai tele lava pe susuga ia Lotomua lea o lo o mafuta mai nai Porirua. Ia, a o lo o maimoa mai luga o le tatou YouTube channel. Manatua lea o lo o i le taimi e tasi, ia lea o lo o fai atu ai le tatou live luga o le tatou YouTube channel, ia aemaise foi luga o le tatou Facebook. Nuu Ausala Vaoga Pua lea o lo o mafuta mai i Melepone, ia o le a se tulaga o i ai Melepone i lenei vaega o le taeao. Malo faafetai le soifua manuia, ia aemaise foi o le mafuta mai i le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. Valelia Mulipola Ioane, malo Lutoa, lea o lo o mafuta mai nai Kapanaumi. Oi sole. Kāka sasao la lea, lea o lo o mafuta mai nai Kapanaumi. Manatua lava le lauga a se tasi o toeaiina foi o le, e le o le matou, e le o le matou nuu, se toeaina i Niu Sila. Ia fai ia le lauga a le tama, lauga a si toeaina. Ia manatua la, ia le faamatalaga foi lea o le femaliuai ia le Alii Faaola i ina i Kapanaumi. Ia ua fiu la le toeaina e mafaufau Kapanaumi. Ia pau la, pau la le mea o lo o tau latalata, pau le upu la e tau latalata ai si toeaina, ia o le kamupani. Ia faliu mai loa ma toeaina, ia faaaoga loa ia le Kapanaumi loa, ia o kamupani, femaliuai i lea kamupani ma lea kamupani, lea la lea la vaai atu nei taeao. Ia o lea o lo o mafuta mai le susuga ia Malo Ulutoa, ia i lea kamupani ma lea kamupani, te iloa tasi lea tafaole. Ia, malo faafetai le mafuta mai ia i lenei taeao, susuga ia Alo Anafilo, malo le soifua manuia, Foaga Tavita, malo faafetai ia i lau susuga le mafuta mai lenei vaega o le taeao, Lii Uikariti Kaliti, ia Valelia Mulipola, Emoni Faiumu Samuelu, malo le soifua manuia te au le faletua. Faafetai le mafuta mai i le tatou faasoa ia ma le tatou polokalame nei vaega o le taeao. Faafetai tele lava molimau ola. Tavaesina Fanene, ia mau mataafa, ia malo lava faafetai ia le maimoa mai i le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. Israel, Israel, malo faafetai, Manly Faatele. Ia, soifua manuia uso, faafetai le maimoa mai. Ia, aemaise lava foi ia le toatele o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Malo faamatuainu vea, ia, Tony Vaasili, malo. Genesis Valelei, lea o lo o mafuta mai i ina i Te Atatū South i Niu Sila. Malo faafetai tele lava. Tolu Falesii Lavea, ia, susuga ia Lolisio Kapeli, na o lo o mafuta mai Sini Taisia Tavui Matiu, Lui Kunwaiu, malo le soifua. Ia, ia o lea ua ka le lunch, malo faafetai. So, ka le lunch, malo, ia ua vave foi ia le aso. Ia lea o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, malo faafetai ia le mafuta mai. Ia Rosalia Lafoga lea o lo o mafuta mai i luga o le tatou YouTube channel, na o lo o maimoa mai nai Alaska, malo faafetai. Ia le susuga ia Lolisio Kapeli na o lo o mafuta mai Sini. Ia, Semo Siu Ilalio, Saemo, malo soifua manuia i lau susuga i le toeaina Saemo. Ia, Olivia Seiuli Papalii, na o lo o mafuta mai i lo tatou atunuu, malo faafetai tele lava le aso tulaga o lo o i ai ia lo tatou atunuu ia i lenei taeao. Mike Timaloa, ia, Peta Fuimaono, faafetai. Ia, le mafuta mai, soifua manuia, malo, Mele Fuifatu Ula Ulaula. Ia, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame tolu Falesii Lavea. Ia, faamalo lava, faafetai i le toatele o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai i le tatou faasoa ia ma le tatou polokalame nei vaega o le taeao. O nisi o vaega e pei ona fia faasoa ma logo puialii ai le tatou atunuu, lea ua maua mai faamaumauga a le tatou Matagaluega foi lea o Tina ma Tamaitai. Ia, nisi foi o vaega taua e pei ona i ai ia le faasoaina o le 150, $150 i lo tatou atunuu. Ia la ua maua mai, maua mai le vaiaso lea na tea, aso 25 o Mati 2026. Ia, o i latou foi lea o tina, tina ma tamaitai, ia 30,510 ia i latou sa faapea ona tufaina atu ai ia le $150. 30,510 i latou, ia tamaitai, tina ma tamaitai. ia ma fanau teine se i tulou. 30,378, ia latou o alii, ia po o tamā foi ia ma tama talavou, 30,378,000. O lea la ua maua, sole, o lea ou te faapea lava e fai, e toatele atu le itupa vaivai i le itupa malosi. Ia, a lea la pei e foliga mai e fai si toatele atu o i latou foi ia o le itupa malosi, ia i le itupa vaivai, pe a faapea e sao ia le tulaga o lo o i ai ia faamaumauga a le Ofisa o Tina ma Tamaitai lea na maua. 900 i latou o lo o faapea ia ona maua a latou faamanuiaga 150, latou foi ia e maua o lo o aafia i manaoga tumau. 3,730 ia i latou foi ia penisione. Ia, ae ova ma le 9 miliona, ova ma le 9 miliona ia le tupe sa faapea ona faasafua atu ma faameaalofa atu e lo tatou atunuu ma le faigamalo, ia mo le tatou atunuu. So mai la i le mai le taimi na amata mai seia oo mai le aso 25 o Mati 2026, ia o le aofa'i lena o le tatou, o le toatele o nisi o le tatou atunuu, ia sa faapea ona maua ia le latou faamanuiaga. O lea ou te vaavaai atu i le comment lea a si tama lea o Mike Timaloa lea o lo o maua, lea o lo o o lo o comment mai lalo o le tatou faasoa. Ia, ae se i uma la ia le tatou, ou te musu foi lea e faatau atu ia le vaivai o si tama lea i luga o le tatou faasoa. Ia, ae se i uma la le tatou polokalame, ona avatu lea o se aoaiga lelei i lana susuga lea ia Timaloa. Ou te iloa tasi lenei tagata alu pogisa, ia lea e vaavaai atu lava o salalau tasi. Ia, a o lea lava e alu pogisa si tama lea, le ula lea o Mike Timaloa. Ia, ou te iloa pe na... Ia, la le maua ai se taimi o le tatou polokalame ma le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. Ia, ae Ana Malloy, ia, malo le soifua manuia i lenei taeao, Taelevai Ken Maalo, malo faafetai le soifua manuia, malo faafetai le mafuta mai i le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. O nai vaega na e fia, se tasi na vaega taua mo le silafia e le tatou atunuu, ia, i le tulaga o le faasafuaina o tupe, pei ona molimauina e le tatou toatele o le tatou atunuu, ia le tulaga lea sa i ai ia le faasafuaina atu o le 150. Taimi muamua, o se taimi muamua, ua faapea ona aeae ai lo tatou atunuu, ia, ina ua tuuina atu, tuusao atu lava i le aao, i lou aao, aao o nei matua, ia ma fanau, le tupe, ia aua foi le fesoasoani ai i le toe ae ai o aoga. E ui lava la ina tatou matauina ma tatou vaavaai i le toatele foi lea o le au o pogisa, ia ma le au taufaaleaga ma le au le mananao lea e faaalu ia, e faaalu tupe a le atunuu i le atunuu, i latou e ona tupe. Ia, a o lea ua tatou matauina le toatele o nai tamā ma tinā matutua, ia, aemaise lava lo tatou atunuu, i le toatele o le atunuu sa faapea ona latou talisapaia ma faafetaia ia le fuafuaga alualu mamao ma le tofa ma le faautaga faaalualu mamao a le faigamalo e faasafua le vaega lea o le seleni lea mo tagata lautele ma lo tatou atunuu. Manatua foi, o le tele ia o tupe a le atunuu, tele ia o tupe a le atunuu. Ia, sa tatou vaavaai, o lea lava e saili, pei lava lea o lea o lo tatou talia poi pea ia le ripoti lea le forensic audit, lea o lo o tatou talia pea po o ia le tulaga e pei ona faaaogaina ai seleni a le atunuu po o sao pe leai. Ia, manatu o se taimi e le o toe mamao, ia ona tatou maua atoatoa lea o le ripoti o le a le forensic audit. Ae o se tulaga foi lea e faafiafia ai, faafiafiaina ai ia lou tagata, tagata faatagatanuu o Samoa, ina ua mafai ona vaavaai atu foi lea i le sagisagi fiafia o le atunuu, aemaise lava nai tama ma tina matutua, i lo latou, o lou vaai atu foi lea ae faaali mai foliga fiafia ae ata, e pei foi lea e sau lava le ata a le tagata matua, a le tina ma le tama foi lea la e lagona lona fiafia, sau lava le ata tau tonu ai i lou fatu. E momoli mai e le ata lena, mo foliga fiafia o le tama, o le tama matua ma le tina matua, ia ma uso foi ma tuafafine ma le lautele o le tatou atunuu. E momoli mai e le ata lena se feau taua, sau a tau ai lou fatu, e lagona e lou fatu lou fiafia ma le faagaeetia i lou vaavaai atu, ia ua aoga lenei, ia pei la o lea na matauina 9 miliona, ova ma le 9 miliona, lea ua mafai ona faasafua atu ina ua oo mai le aso lea, le aso 25 o Mati. Taua ia ia te au. Ae e momoli atu ai lava le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le alii Palemia. Ia, ou te iloa foi ua tele na silafia, ia, ma iloa foi e le tatou atunuu le tele o nisi o faafetai, ia, ma foliga vaaia o le atunuu i lo latou sagisagi fiafia, ia, ma le latou agaga faafetai i lenei seleni ua ofoina atu. O le vaavaai atu i se tasi o tama, pe ova ea ma le 4,000 lea sa tala e le tama lea. Ia, lona uiga e fai lava si feoloolo, fai lava si feoloolo o le, ia, o le, o alo foi ma fanau, ia, ma le aiga foi o le tama. Ia, pei la lea ua pei o i la lea ua aoga ai loa ia le ua aoga ai loa la le toatele o le fanau i i. Pei o aso ia pei a toatele le toatele le fanau pei e tau faitio foi, ia, pe a i ai taimi foi le ua utiuti le faasoa. Ia, a o lea la ua aoga lelei i ina ua maua mai ia le faamanuiaga lea a le atunuu, ia ou te iloa la lea la ua matua faamalieina, faamalieina ia nai aiga foi lea toatele. Ia, lea la ua matauina ova ma le $1,000, $4,000 ia le tupe sa faapea ona maua e nisi aiga, nisi aiga 3,000. Ia, faalagolago lava i le tulaga o lo o i ai le fuainumera aiga. Ia, ae o le agaga faafetai tele lena i le tatou atunuu. Lea ua e maimoa mai ia i le tulaga e pei ona i ai ia seleni sa faapea ona ofoina atu ia mo le tatou atunuu, ia aemaise lava ia o faamanuiaga sa faasafua atu mo i latou mo le toe ae ai o aoga. Ia, ae o le fautuaga masani o le fautuaga masani a le tatou pokalame, e le aoaia foi e Laupua Tamafaiga, e leai lava moo i liu o vaa, pei o upu o le atunuu. A tautuana, ia, o le fesoasoani a le tatou Malo, ia, ma le polokalame e pei ona faataoto atu e le Afioga i le alii Palemia ma le Kapeneta, ina ia mafai ona fesoasoani mo le toe ae ai o aoga. Tautuana la, ina ia faapea ona faaaoga lelei nai seleni. O lea maua atu ana Malloy o lo o faapea ona e tau le o kilia. Faamolemole pe sao, a faapea e le o kilia, e mafai ona toe faa confirm mai lava i se isi pe moi e le o kilia atu le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao, faamolemole. Ma o le toatele o nisi e faasoa mai ma fai mai e le o kilia, ia ae ou te iloa o le telefoni, o lau telefoni na e le o kilia lelei, e mafai ona kiki i luga lau telefoni, ia ona e le mafai ona ou ee tele atu i luga o le tatou i luga o le tatou polokalame. Ae o le tuualalo lena ma le ma se taulogologo a le tatou polokalame, ia, i le toatele o aiga, aemaise lava ia le faasoa a le tama ma le tina, tautuana ave le faamuamua i nai fanau, meaaoga a le fanau, o a mea uma lava o lo o manaomia e le fanau, ave i ai le faamuamua. aua ne i faamuamua ia ia mea ia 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 le saogamea a le saogamea a le aiga, a, po o le a lava tulaga, po o le maliu, ia, po o le faaipoipoga lea e fai i le vaiaso fou, faamolemole, ave lau faamuamua, ia, i nai fanau ma meaaoga a le fanau, o a mea o lo o manaomia ina ia faapea ona alu aoga le seleni, ia, ma lelei ai foi le amatalia o aoaoga a fanau i lenei tausaga, po o le pili aoga a le fanau na e le i e le i totogiina, ia, e toe vili mai foi ia i nai fanau ma aiga i fafo, ia, a o lea sa lafo atu foi le tupe i le vaiaso lea ua tea, ia, ae tautuana ina ia faaaoga tatau nai seleni ua maua, ia, mo lenei taimi, ia, aua lava meaaoga a nai fanau. Ia, ia, a i ai se tupe e totoe ai, ia, faatau ai se meaai a nai a nai a foi nei, a nai, nai tatou a matua matutua, ia, ma le tatou ma nai aiga. Ae sao lelei a molimau ola. Ia, o le, ma ou te fiafia lava i ai, e le po o fea lava le mea o lo o e maimoa mai ai le tatou polokalame. Ia, pe moi pe le moi, ia, ae e le afaina. O tatou ia o le, o le eva, o le eva lava. Ia, Christina Wright, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ia, Etimani Sialatua Sooalo, ia, na o lo o mafuta mai Oceanside, California. Malo faafetai lava. Ia, le mafuta mai le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao, Taumataafa. Ia, o le faafetai lava Tina, ia, mo le shareina o le tatou polokalame, soifua manuia. Ia, faafetai lava Peni Tevaga, faafetai le mafuta mai le tatou faasoa. Ia, o Teuila, na o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, toatele lava ia i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Tusi Mefi, Marianne Teomatavui, Alaimalo Sakai, Ionatana, ia, malo faafetai tele lava. Jane Joseph, ae sao lelei a faletua. O le isi a vaega lea, o le manaia ia o lea ua faasoa mai e le faletua ia Tina, o lea ua matauina, pei ona vaavaai atu ai i luga foi o upega tafailagi, ia i latou foi ia na toe lolofi e fai a latou resitala. Ma o le vaavaai atu pei e foliga mai na matua le ofi lava le fale, ia o i le fale, i la mea lea sa toe agai i latou e resitala. Ina ua faailoa mai le toa, o le matuā toatele o i latou e le i resitala, ia pe le i palota. A o le mea foi lea e ofo ai ia le lota, le loto. Ia, ona o le tulaga e pei ona matauina, e i ai ia faasalaga, masalo pe ova ma le 2000 pe a, ia le faasalaga e maua e le tagata e le i palota. Ia, tailo i ai po o le mea sa i fafo ia i latou nei, ia pe sa le i faia lava ia le latou palota. Ia, o le isi lena vaega taua o le isi lea vaega taua o le faasoaina atu o le 150, ona o lea sa mafai ona toe agai ai le toatele, ia e toe fai a latou resitala, ia aua o lea e i ai faiga palota laiti ia e loloma nei. Ia ae o se fautuaga mo le tatou atunuu, tautuana, a oo loa i le taimi o faiga palota, ia agai e fai lau palota, o lou leo lea ma lou sao, ia i le faiga filifiliga o le tatou atunuu. Ia aua o le mea la lea e uma ae le faiga palota, ia e sau matua tele ou faitioga ma ou fautuaga, e aumai i luga o upega tafailagi ma e faitioina ia le toatele o tagata palota, ia a o la e te le i palota. Ia a o lea la ua maua atu, ia e fai lava si toatele, ia ae tele foi le sala. Ia a o le taulogologo a le tatou faasoa ma le tatou polokalame, tautuana, oo loa i le taimi o le faiga palota, faamolemole, ia agai e fai lau palota, o lou lea leo, aua e le oo se tatou, e le oo atu le tatou leo, tatou tagata lautele i totonu o le Palemene. A o le faaalia o lau aiatatau ma lou leo, e te filifilia ai le sui e te silafia ia o le manuia lea o lou aiga ma le manuia o lou atunuu. A Matavaoga, ia, malo faafetai le mafuta mai le Iataua le sa, a foketi taavale, malo faafetai. A faasoo tino a seia. Ia, Peter Lam Sam, malo faafetai tele lava. A Oliana Malaeimi Semu, Tamalelagi Falisa Faga, a malo faafetai tele lava. Ia, le mafuta mai le vaega o le taeao. Ia, o le isi lea, ia, lea faailoa mai e faailoa mai Isaako Lafaele, ia, o Mike e nofo i Melepone. Ia, o lea la e maua mai ia le susuga ia Mike, ia Mike, ia, o le tuualalo i le tatou pokalame, a faapea e te le fiafia i le tatou faasoa agai i le, ou te iloa la e igo mai le koko a le tou vaega i o i Petesa, ia ou te iloa o i tonu lava e manaia lou agai i ai, ia e te maimoa i ai, ia leaga o le tatou faasoa, ia o le faasoa e faapea ona lalago i le tatou faigamalo. Ia, a o le tuualalo lena ma le fesoasoani atu ia te oe le uso, ia po o le tuafafine foi po o lau afioga, ia ou te iloa e lelei ona e agai ia i itulau foi lea latou te, la e tele ina fai mai ai le taufaaleaga a le HRPP, ou te iloa o i ina e fetaui lelei mo lau afioga. Ia, ae le, ia, ou te le soona faia atu se faamatalaga ia te oe le uso. Ia, ae lelei lena, ou te iloa e lelei atu lena mo oe, e lelei foi mo matou, ia lou agai i le itulau foi lea, ia ma polokalame latou te faia le vaega lena. Ia, amata vaoga 28 si ona. Malo faafetai. Ia, Matamua Pauli King, malo le soifua manuia. Ia, lau fetalaiga Matamua, Peter Lam Sam, ia, Sitivi Vaeai, malo le soifua manuia uso, faafetai le mafuta mai i le tatou faasoa. Ia, ma le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao, Mua Leoa, Freeton, Kaisara, malo faafetai tele lava. Na o lo o mafuta mai Aukilani, le a se tulaga o lo o i ai le tau i Aukilani. Ia, ou te iloa lea ua agai atu foi ina malulu, ia, lea ua agai mai le tau malulu i lenei atunuu. Ia, o le taimi foi o le amata ona toe tapena lelei ia nai o tatou tulaga foi lea o palagikeke, ia ma ofu mafanafana, o lea ua amata ona agai mai ia le tau malulu. Petelo Papalii, na o lo o mafuta mai i Hawaii, Miriama Misa, malo faafetai lava e te visi Tuvaosua. Ia, malo faafetai o susuga ia Petelo Papalii na o lo o mafuta mai Hawaii. Mowena Savaii Papalii, ia manatua Petelo, ia tautuana ia vave lau alo, pe afai te ou te iloa i te ua e lavea e se loketi i tafaga mai i Iran. Ia, soifua manuia Sapena Gaia, malo faafetai lava uso, ia, le mafuta mai i le tatou faasoa ma le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Simona Tavita Tauati, malo, na o lo o mafuta mai Tacoma, WA, aiga Fealofani Faleulu, ia, Faguu Aulelei, malo faafetai lea o lo o mafuta mai i luga o le tatou YouTube channel, manaia le faasoa Peter Lam, Emma Nuu Pili, malo le soifua manuia, faafetai. Ia, Noa Tauai, ia, malo faafetai tele lava, ia, le mafuta mai i le tatou polokalame. O le isi vaega loto siaunuua, malo faafetai, lea sa fia faasoa atu ai i le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. O lea ua tatou matauina le tulaga e pei ona agai ai ia nisi o vaega o le itumalo Safata 2. Lea o lo o tulai mai le afioga ia Tuia Paepae Letoa, ia, e fai ma faipule o le itumalo i lenei vaitau, ina ua maea ai le faiga palota. O lea na matauina ia ma faasoa mai foi i nisi i luga o upega tafailagi, ia le tulaga e pei ona ave ai le tuualalo a le Fono Faavae ia ma nisi foi o le itumalo ia i lo latou sui faipule ina ia agai loa e lagolago le faigamalo. O le vaega matagofie i lau vaavaai foi lea ma lau matau i le lauga ia ma le faasoa a le tama lea ia ma le tulafale foi sa momoliina foi le finagalo o le Fono Faavae ia ma le itumalo, nisi o vaega o le itumalo. O le faamatalaga a le tootoo faapea ua molimauina e le atunuu ia ma le itumalo le tulaga manuia, manuia o le itumalo. Ia, i se manaia o lea tofa ma le faautaga foi a le itumalo, ia aemaise foi o le tootoo o le Fono Faavae lea sa momoliina lo latou finagalo i le afioga i le sui o le itumalo, ia po o le afioga foi ia Tuia. O lea la ua maua, e le i maua se finagalo o le afioga i le alii faipule. A o lea ua maua ua faapea ia ma faasoa mai foi e nisi, o lea ua faatali le afioga i le alii faipule. Ia masalo pei o le Aso Lulu nei pe a, ia o lea o le a fonoa ai foi ia le itumalo, ia ma faailoa foi so latou finagalo, ia e uiga i le afioga i le alii faipule, ia po o fea tonu, ia ua i ai lo latou manatu e agai ai lo latou sui faipule e lagolago ia le Vaega Faaupufai. Ia ma e manaia ia o le tailo i ai, pei ona avatu se faasoa Samoa i le tulaga foi lea i taimi na amata mai ai ia faalauiloa Vaega Faaupufai, ia ma tatou vaavaai atu foi i luga o upega tafailagi, le tulaga e pei ona i ai ia faamatalaga foi a sui faipule. Ia, a o lea la ua i ai ia le tofa foi ma le manatu o le itumalo, ina ia toe agai ese mai lo latou sui faipule mai le Vaega Faaupufai pei ona ave i ai lana lagolago, ia ae agai loa e lagolago ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, o se tulaga ia te au lava ia ma le tatou faasoa ma le tatou polokalame Samoa, e le fai ai foi pei ona matauina e i ai nisi o le tatou Vaega Faaupufai ma le aulagolago e le o fiafia ma e tetee i le vaega lea o le omai o nisi o sui o le HRPP ia agai mai i le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae ia te au lava ia, ma lou mafaufau i ai, lou foi faatauvaa, o se tulaga lelei. O le mea muamua, o lea tatou te manaomia ia le numera e mafai ai ona sui ia nisi o Tulafono ina ia mafai ona sologa lelei ia le faatautaiga o le atunuu. O le tulaga lelei lena ia te au. Lona lua, i lau vaavaai i sui faipule ia ua i ai lo latou lagona e agai mai, o i latou lava o lo o i ai le tofa mamao ma le faautaga faaalualu mamao, ia ma o lo o i ai ia le poto ma le mafaufau lelei, e fai ai le latou filifiliga mo le manuia o lo latou itumalo. O lea e vaavaai atu, ia, ou te iloa ua vaavaai atu foi nai sui faipule, ua matua tu lava le laumeavale i le Vaega Faaupufai, e le tatau la ona fano tuai mai ia. Ae tatau ona vaavaai i se tulaga foi lea, se Vaega Faaupufai mautu e agai ai e ave ai lana lagolago, aua a faapea e ave lava lana lagolago i le mea lea e vaai atu ua amata lava ona salalau tasi atu, ia e le gata e fano atu ai ia, ia a o le fano atu ai o lona itumalo, ia ma le maua le tele o faamanuiaga e tatau ona maua, pe a faapea e te auai i totonu o le Vaega Faaupufai o lo o tu mai le taitaiga o le atunuu. Ia ma le isi lava vaega, o le vaavaai atu foi lea i le tulaga, le tulaga foi lea ua matua faaletonu ia totonu o le lotoifale o le Vaega Faaupufai. Aua o le mea lava lea lea e te matauina, ia, i le aualii ia ia, e faitoai mai lava. A, te iloa o le vaega lena o lea ou te matauina i polokalame, ia ma faasoa ia a le taitai, ia ma le fesoasoani taitai ma le failautusi, tusa a la e faitoai mai lava. Loto tele mai lava i luma, ae ua matua faaletonu lava. Ia, ou te iloa la ua vaavaai atu nai sui faipule, a o le mea e tupu, e fano atu ai foi ma latou, fano atu ai ma itumalo, ia, pe afai e tumau pea le latou lagolago. Ia, ae o lau lena o le taulogologo lena tatou pokalame, ia, ma le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao, tatou talia, ma ave le tatou faatuatuaga i le Afioga i le Palemia ma le tatou Kapeneta ma le Faigamalo, ia, ou te iloa la e o lo o i ai le faautaga, ma o lo o fesoasoani foi le Atua ia latou faiga filifiliga. Manu Toailoa Teo, lea o lo o mafuta mai, malo faafetai. Sa Safata Lapana, malo. Sam Lapen, Mowena Savai Papalii, ia Etevise Tuvao Sua. Ia, toatele o nisi o le tatou atunuu lea faatoa mafuta mai, ia ma faailoa mai. Faguu Aulelei, ia, o lea o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, Taioliiseu, Taimalelagi Saunia Fiti, manuia ia le faasauni atu o lau Afioga. Ia, o le a taumafai e fai ia se fesootaiga ia i le Afioga ia Taioliiseu, ina maua se taimi e faatalanoa ai ma le Afioga ia Taioliiseu i luga o le tatou pokalame. Ia, a faapea e maua se aso o lenei vaiaso e mafai ona maua ai se faasoa, ia, ma se faatalanoaga a le Afioga, ia, ma le Afioga i le sui tauva mo le itumalo Vaimauga, ia, o le a faapena ona avatu se tatou faatalanoaga i luga o le tatou pokalame. Ratalata 1486 luga o le tatou YouTube channel lea o lo o mafuta mai ai, Maria Robeck, lo o mafuta mai nai Aukilani, Tavita Lavea, Faapaia Fepuleai, malo le soifua manuia, Neil Iosua, Lupe Sala, Taito Peteri Faaoloaga, Peteru, Iosua Charles Teo, malo le soifua manuia, na o lo o mafuta mai ia i le malae vaalele. Ia, ou te iloa po o faigaluega ia le susuga ia Iosua, malo faamalosi feau ma galuega o lenei aso. Lologa Falesii, malo faafetai. Ia, Sauleola Taulia, Taiafi Sianiu, malo. Ia, ma le toatele o nisi o le tatou atunuu, lea o lo o mafuta mai. Walter Brown, mafuta atu i Niue. Malo lava, ia, le maimoa mai le tatou faasoa. Fuiava Manutaito, ia, Mels Phipps, ia, o lo o mafuta mai, lau o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Faafetai lava Molimauola, ia, Lee Faulalo, Tavita Poe, Rita Ahing, ia, le Mafoe Atua, ia, Francis Siose, malo, faafetai tele lava, ia, le mafuta mai le tatou faasoa. Ae o se taulogologo la tatou faasoa, ia, aemaise foi o le o se tatou, o le tuualalo atu i le tatou atunuu, ina ia tatou tatalo, pau lava lea o le tatou o le tatou vaega e fai, o le tatou tatalo ma tapuaia faiva alofilima o le Afioga i le Palemia, ia, ma le Kapeneta ma le Faigamalo, ia, tatou talia ia le tulaga e pei ona i ai ia le fono, ia, aua foi ia finagalo foi ma manaoga ia o i latou nei ua finagalo e agai mai mo le tatou Vaega Faaupufai. Christian Taase, ia, malo faafetai lava uso, na ua tea le lima i le afiafi i nā i Seattle. Malo lava ia le mafuta mai le tatou faasoa, Marie Tai Ilalio, Selepa Taualai, Liz Naves, Talaleilua, malo lava, ia, na e mafuta mai nā i Missouri. Malo, toatele o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai, faafetai tele lava. Ia, Samoa, ia, le lagolago mai i le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. Ia, o le taimi lea ua, oh, sole, ua tea mamao le taimi e tatau ona maea ai le tatou faasoa, ia, ma le tatou polokalame lea ua 5 minute tea ai ia le itula e 10 i le taeao, ia, mai si o matou pitonuu laitiiti lava i nei i Brisbane. Ia, malo faafetai tele lava le tatou atunuu le mafuta mai. Ia, ae ou te iloa, ou te iloa le a faagata ai i i ia le tatou polokalame, a faamalulu atu foi i nisi o le tatou atunuu lea faatoa mafuta mai. Ae o se tuualalo, toe avatu pea se tuualalo ma se taulogologo masani a le tatou polokalame, Samoa e le atunuu pele, aemaise lava le tatou aulagolago. Ia, tautuana lau gagana, pei lava o le tulaga na lea sa o lo o aumai ai lava le tuualalo ma le taulogologo a le Afioga i le Palemia. E tautuana la tatou gagana, o tatou amioga e fai i luga o le upega tafailagi. Aua ne i o tatou faatauina ia le toatele o le blue collar, lea o lo o palalauvale i luga o le Facebook, luga o le YouTube, ia ma so o se upega tafailagi, te iloa ia o lo o faaali ai lo latou le fiafia, ia ma le tulaga lea o le palalauvale, ia ma fai upu sa i luga o le upega tafailagi, ia a o lo o maimoa, excuse, a o lo o maimoa le atunuu. Ia, a o se taulogologo, ia, ma se faamanatu o le tatou faasoa, ia, Samoa e le atunuu pele, aemaise lava tatou uo ma paaga, ia, aua ne i o tatou faatauina i latou. Aua tatou te faatauina ia le vaivai foi o i latou. Ia, pau lava le mea faapasi, ae tau atu lava i le comment faapasi, ia, pe delete foi, aua o le tape ese lava, ia, ou te iloa o le tulaga sili lena na taua, ia faapena ona le maua e le maua e oe le ita, ia, ma oo ai loa i se tulaga o lo o faatauina loa, ia o i latou e pei ona latou fai upu sa, ia, ae pei lava o le tatou lea anavatau, tatou te tau atu ai mo tatou fili, o le faailoa atu i ai o le Atua, faailoa atu ai Keriso. A fai upu sa mai ai, a fai upu sa mai, ia, pau le mea e fai, e alofa Iesu ia te oe. Ia, ae toe faafetai tele lava i lo tatou atunuu lea o lo o maimoa mai, faafetai le taliaina o le tatou tautua ma le tatou faasoa ma le tatou polokalame lenei o le taulogologo, ia, a le Samoa Finau. Ia, faafetai le maimoa mai i lenei vaega o le taeao, ia, ma taimi uma lava o lo o faapea ona auina atu ai tatou faasoa. Manatua, share atu le tatou faasoa ma le tatou polokalame, ia, tulaga uma foi e pei ona taumafai e tuuina atu i luga o le tatou Facebook page, ia, mafai ona share atu i luga o lau itulau, ia, silafia ai foi o le toatele o le tatou atunuu. Amata Vaoga, ia, na o lo o maimoa mai. Logan, malo soifua, Loto Seaunuua, ia, aemaise foi o le faletua ia Mans P. Willie, ia, malo faafetai tele lava. Faatama Sualii Toalepai, Valelia Mulipola, Seruia Moores, Manly Faatele, malo soifua manuia lau susuga Toeaina, manuia ia feau ma galuega o lenei aso. Epa Moale, ia, Uililata Akelipa, ia, ma le toatele o le tatou atunuu. Faamalulu atu, ia, o le a faagata mai i ia se tatou faasoa ma le tatou polokalame lenei afiafi. Ae o le a taumafai e fesootai ia le susuga ia Taioliiseu. A faapea e maua se avanoa, ia ua taumafai loa e fai se tatou faatalanoaga, ia, ma le afioga ia Taioliiseu. Ia, o nisi foi o vaega e pei ona fia fesiligia, ia, aemaise foi faalauiloaina o lona ia foi sauni atu mo le tatou faiga palota. Ae mo lenei taimi, ia manuia tele lava tiute ma faiva, feau ma galuega feagai ma le tatou atunuu i lenei aso, ia aemaise foi nai matua matutua i totonu o totonu o aiga i la outou tapuaiga fai, aemaise o la outou tatalo. Faafetai tele lava ia i la outou tatalo ma la outou tapuaiga, ia a o alofaiva lo tatou atunuu i feau ma galuega, ia aemaise foi o nai fanau aoga, ia malo faafetai. Ia le faamalolosi nai o tatou o lo o faia ia le tiute fai i lea taeao ma lea taeao, ia i le tapenaina o nai fanau, ia pei o le vaega lava lea e feagai ma nai tina, lea taeao ma lea taeao, e le gata i le tapenaina o le lunch, ia ma fai le iputia a nai matua matutua, ia o le tapenaina foi o nai fanau, ia tapena atu ai ma le tama o le aiga. Ia, o le tulaga lava lena lea o lo o i ai le toatele. Ia, e le gata e fai o le tapenaina o nai fanau aoga, ia a tapena foi o nai matua, fai le malu taeao a matua, nai matua matutua, ia ae toe tapena atu ai ma le toalua. Ia tautuaga, o le taulogologo lava a le tatou pokalame, ia mo tatou, ia aemaise lava nai tama talavou, ia e te vaai atu lava o la e tigaina si tinā le tau, ia le taunanatiina o nai fanau i tua i le aoga, ia a la foi e fai atu foi ma au e feau, ia ae faamalo tele lava, faafetai atu ia te outou tinā, ia mo le la outou galuega fai, lea taeao ma lea taeao, lea aso ma lea aso, ia aua lava le tapenaina o nai fanau, ia mo latou aoaoga. Ia, uo ma paaga le tatou pokalame, a faapea e te le i follow le tatou faasoa ma le tatou pokalame, faamolemole, o lau lena fesoasoani i le tatou pokalame. Ia, pe a faapea e te agai i luga o le tatou itulau, ia e te like pe follow mai le tatou faasoa. Ia, aemaise foi i luga o le tatou YouTube channel, faamolemole lava, ia e te agai i ai, ia maua sou taimi e te subscribe, e leai se totogi. Ia, o lau lena sao mo le tatou faasoa, ia e mafai ai pea ona avatu ia le tatou pokalame i lea taimi ma lea aso, ia e logologo puialii ai lo tatou atunuu. Ia ae faafetai tele lava i le paia ma le mamalu o Samoa, uo ma paaga masani le tatou pokalame, le maimoa mai i lenei vaega o le taeao. Faamanuia tele le Atua tiute ma galuega o lenei vaiaso, tatou toe feiloai pea. A maua se avanoa i le aso taeao, ia ua faapea ona toe avatu se tatou live. A leai, o le a logo puialii lava ia le mamalu o le tatou atunuu. Ia, mai ia te au nei, Matale Taase, tatou pokalame taulogologo Samoa Finau, manuia tele lenei aso. Tofa soifua Samoa.